Happy AY. Lungdam hang ei, tuni Sabbath ni Pasian tawlngak ni inah, eite zong tawlnga thei inah, amah tawh hun zangkhawm thei bek tham lo inah, hun khatna bek hi lo inah, a banban in hong zawhpih i biak Pasian tungah a masa in lungdam ko masa hang. Inah hih pawlpi pen ka kikhopcilna hi inah, kei a dingin tuni maw, ka kikhopcilna la hi, ka hun zong ngah pah ka hih man inah lungdam ing. Nidangin bel, ya, Pa Hang Muan inah hong zawn zel inah, ken na mang lo zel in, ahi hang inah mang lo cih tak ciang inah a thu dang hi lo inah, kei personal mah de, tua vai tawh ken na sang zo lo zel cih dan hi inah. Ahi zong inah tuni inah hun nuam zangkhawm thei i hih man inah biak Pasian min phat hang. Dena hong meihset pen padai bang hi zaw leh a lem ding hi ven mah de. Short a cih pen padai in short hong ci leh, tawm khat a khiatna hong kilamdang kha kha le ci mah. Tun pen hong tanpi lo peuhmah inah, a tom khat bek zat kul ding dan hi. In, tuni inah, den inah, Sia Mang Mang in na tomsak lua ta leh i hun hong man baih lua kha leh ci inah. Tua bel a hun khawl dingin nong deih uh ciang gen un cih ding lai kei ven mah de. A limlim inah, a masa in na gei a om tek un a en gige di ve ua le. Na ki-en gige di vo. Na gei ua te. Mankhai nang zong en ngam lel ding e tua pen. Hong kisawl. Hong kisawl hi maw kai cia, nungak tangval kisai lo na ki-en lel ding. Na ki-en vo guai. Hoih na kisa uh hia? Hoih na kisa uh hia le? Nidang a Pastor Ngul Khaw Pau i thugenna ka ngaihna bang ci hiam cih leh, mihingte pen ci Pasian inah a lim le mel sun hong bawl ahih sam hangin ki-en taktak leng ci. A nak gol heha peuh, a bit gol demdam peuh ci dan, a bil gol demdam peuh ci dan in ki-om ci inah. Tua i genna hang pen tuni inah hih tengah i muh theih ding maw, Lucifer i cih pen bangzah ta hoih, ei pen zong, ei lakah a hoih pen kiteng leng zong i kigen nading, gen ban nading themta kinei hamtang ding ahi ve. Sia Ngul Khaw Pau cih dan a, a bil gol demdam peuh ahih kei leh a nak lawk heuhau peuh zong ki-om thei ding mah de. Ahi zong inah hih tengah tuni inah i et ding, tuni a tamzaw pen laisimna hong hi pian in ci inah, Tatkhiatna tangthu sungah, Lucifer thu tawmkhat a ensuk nuam hi hang. Inah Lucifer pen bangzah ta hoih ding hiam cih leh hiah a lai a sim pah ni maw? Suak kei ve le. Kei a paipai. Oh, tun pai. Pai. Ok, hiai i muh mah bangin a sim ni maw? I vekin sim khawm ni. Lucifer in vantungah a langpan ma-in lian pha mahmah a, minthanna lamah Pasian Tapa zompa ahi hi. Ama mel zong vantung midangte mah bangin migit mel pua-in lungdamna lim hi. A taltang zong pekin sang a, lungsim pilna thukpi a lak hi. Ama lim le mel ban nang om loin hoih kim a, a omzia peuhmah in a liatna le zahtakhuaina lim a langsak hi. Hih tengah pau banna om lo ci, a lim a mel a omdan limlim in pau ban nading om lo. Nak hoih ding hi ven maw de. Hih teng lakah hoih i kisak pen kiteng mah leng den in i cih dan inah, tawmcik khat veng maw de i gen nading a hoih mahmah sa mang a hua teng. Ahih kei leh, Sia Tuang Boih bang en leng hoih ahi ve maw? Pawlkhat in a hoih mahmah sa meng in tawmkhat a tha neu deuh ven ahi zong. Ahi kei leh mate a sam bel kei lungsim dan hi kei ahi zong. Tua dan khawng om thei ding ahi ve. Ahi zong a hih Lucifer i hoih dan pen gen banna om ngiat lo. Hih zahta hoih banah a za lian mahmah Pasian tapa zomah a za lian pen mate. Hi cinah, Tatkhiatna tangthu laimai khatna mu thei hiang. Tua khit tak ciangin hih pen a hoih mahmah. Ni khat ni tak ciangin a thu khat hong piang. Pasian inah, khawmpi ci ding maw se. Hih dana mi kaihkhoppina khat hong bawl ahi ve. Tua tengah bang thu hong piang hiam cihleh Pasian in ama tapa pen amah tawh kizakim ahihna hong pulak hi a, vantung mi khempeuh mai-ah. Tua hong pulak tak cianga hih Lucifer in a zong a lungsimah bang hong om hiam cihleh tua pen hong lungkim lo. A banah en lehang Lucifer in Jesu Khrist pen eng in haza hi. Pasian tapa, Pasian tawh kizakim a, a kikoihna pen eng in haza hi ci. Hih, slide sungah bel kong koih loh pawlkhat om in. Tua banah, tua a meeting bawlna mai tektek uh amau i suakta taka genkhuan a kipiak tak cianginah dawimangpa hong dingto in bang ci hiam cihleh hih Pasian tapa pen Pasian tawh kizakim ding, kote hong uk ding ci-a na koih pen lungkim keng cinah a lungkim lohna ngiat pen, vantung mi khempeuh mai-ah hong pulak hi ci. Tua khit tak cianginah hih tengah en lehang tua Pasian inah a tapa pen amah tawh kizakim, vantung mi khempeuh in kuna biak ding ahi zong hih tapa i cih bangbang mang ding cih ahih maninah hih tengah a banah sim lehang ahi hangin vantung mite khempeuh in Jesu tungnunbelna le dikna thu le zaliatna le nopna in a hong kun a hong khukdin ciangun ci. Amah zong ci, Lucifer zong maw, amah zong hong kun khem a, ahi hangin ama lungsim sungah muhdahna bek tawh a kidim hi. Pasian tapa mai-ah vantung mi khempeuh hong kun, hong khukdin tak ciangunah Lucifer i a lungsim sungah bang hong om hiam cihleh amah zong a lawmteng mai-ah kun kei zezen leh mate kilawmsa lo ahih tak cianginah hong kun ponginah, hong kun pong hanginah ahi a lungsim sungah muhdahna bek tawh kidim hi. Hih tengah i ngaihsut dingah tuni-in zong ei zong Pasian bia dinga pai tek i lungsim tawh a pai zong om ding, a ut ngiat a pai zong om kha ding. Ahih kei leh, Seven Day khat hi sam a pai kei leng ka lawmten Seven Day hin kikhawm ngei lo khawng cih khak ding a ci a pai zong i omna mel kithei lo a, a bang ci ding a, a hang tuamtuam tawh a tung kha hi ding mate. Pasian biakna i pai tak cianginah hih bang lungsim, i lungsimah mi khawng muhdah velvalna mate, mi mawhmaisak theih lohna, mi hazatna tawh i om khak a le pen hih pen Lucifer a kiat kipat nading mate, tua lungsim a neih mana a kiat, bangci dia Pasian langpan hong kipat nading a lungsim na hi. Tua ahih maninah biakinn i pai tak ciangin lungsim siangtho i neih theih nadingin ei le ei Kha Siangtho saminah i ki-ap ding thupi mahmah hi. Hih tengah Satan zong a kun loh ding kilawmsa lo inah hong kun. Tua khit tak cianginah ahi hang a lungsim sungah muhdahna bek tawh kidim. A banah en lai ni maw? Tua bangin hong hih tak cianginah Pasian inah hih Satan i ngaihsut ziate pen hoihsa lo ahih maninah, vantungmi lak pen hong buaigawp hi ci ahi ve. Hiah ken bel a tomno, a tomno a kong lakin na sim leu cin. Hih tengah, laimai 3 le 4na tua ma a pen bang hong om hiam cihleh tua banga Satan in hong hazatna tawh muhdahna tawh hong kidim tak cianginah kei Pasian kiangah Pasian to bawl bangci dia zahpih bawl ci ding maw? In hong pau lai ahi ve, hong bangci pau hiam cihleh nang kei hih din munah, aman pen a ngetna ah kei zong note tawh thu kikum khawm dingin hong koih in. Tua ahi ve a nget pen Pasian kiang, Pasiante tawh kizakim ding e. Tua bang ahih tak ciang Pasian inah bangci hiam cihleh tapa lo siah tua za pen kuamah kipia lo ding hi ci. Tua cih tak cianginah amah zong vantung mite lakah hong vak inah vantung mite siyungyi hong pai ta hi ve. Hih Pasian in pen ci, thukham tuamtuam hong koih ziazua in ah, ama thu man ding bekbek hong gengen in ah, kei a makai in hong koih le uh cin, kei hong makaisak le uh cin, thukham cih zong om lo ding, thukham omsak lo ding. Vantungmi hi khin ta, siangtho i veka i ut banga om ding. Tua bangin ah vantungmite lakah bangci dia tuhun pau le me hong suai hi maw? Tua bang ahih tak ciangin ah vantungmi lom khat in ah zui a, ahi zongin ah a zui kha lo hi ah, a thuman le a dik lai vantungmite in hih a langpang makaipa i amau piangsakpa deihna a zuih kik zawh nang a zong uh hi ci. Satan in, hih Lucifer in Pasian deihna a zuih kik zawh nading lampi tuamtuam hong zong uh hi. Pasian in Khrist tungah a liatna a piakna thu manin man hi ci uh a ci. Tua bang a a piakna hangin Lucifer tungah zaliatna themkha zong kiam tuan lo ahihna thu zong a gen uh hi. Pasian in ah tapa zaliatna amah tawh kizakimna a piak hangin ah Lucifer i za pen khutcim vomcia khat zong kiam tuam lo ahihna zong vantungmi a puk lote in ah gen uh hi. Khat veivei ciang i nasepna ahi zong a mun tuamtuam khawngah mi khat in ah bangci dia kitawisang, kitawm khat, a position khawng tawm khat kitawisang to pian kha leh ei za a ketuam lah hi peuhmah lo, ei na pum heh thei e. Sorry. Tua dan pen, tua dan lungsim khawng i nei a le pen Lucifer i lungsim i mawk ai ve, Satan lungsim. Ama zakhiatna mal khat zong om lo kim lai pen Topa Jesu Pasian tawh kizakim a kikoih pen amah na pum heh in ah, amah zong tua munah na om nuam. Ahih manin ah eite zong nisim mate i nuntakna, i nasepna ahi zong a tuamtuam ah mite a pahtawi thei ding mate hi. Ama a sukha vet lo kim lai pen aman a hazatna bek hangin ah langpan hong kipan ta hi. Tua khit tak ciang tua vantungmite bangci hiam cih leh kap uh. Satan i paizia mansa lo uh ahih manin ah vantungmite a kap uh hi ci. A lungsim ngimna hoih lo khempeuh nilkhia a, amau piangsakpa thu a zuih nading lunghimawh mahmah in a kun ngeungeu uh hi ci. Tengah Satan khial hi cih a theih tak uh ciangin ah vantungmi a nung a zui kha lo vantungmi a dik laite in ah Satan kiangah lunghimawhna tak tawh Pasian thu a man kik ding kun ngeungeu uh hi ci. Tuni in i kingaihsut ding i lawmte, i pawlpi mite ahih kei leh innkuanpih khatpeuh in ah thu mang loin khialhna hong bawl tak ciangin ah en bang i ci hiam mate? Hiah vantungmi a dikte in bang ci? Pasian thu a man kik nadingin ah kun ngeungeu uh hi ci. I lawmte a khial khat i muh ciang en tun bang ci i hia? Amah zong hopih khol lo i ve mate a tamzaw in. A hoih lo a gamta khat i muh tak ciangah hopih khol lo a taktak a pen amah hih vantungmite hih dan hi leh tua a khial i muh pen kia va pai dingin ah a manah hong pai kik theih nading i va kut i va thum ngeungeu ding ahi ve. Ahi zongin ah hihte ei a tamzaw mihingte na pen a khial khat i muh ciang bang ci? A khial pen bang hopih vet lo thei i ve maw? A mun dang khat a pai sia tuang boih kia pai. Eno hi pa maw a tua ci hang. A tua ci ahi ve. Ahih kei leh phone la, phone la in ah Facebook ah ten in ah a mi pen muh theih ding a, a kapna dan pian khat a mate. A theih theih kha kha le a ci dan pian khat a kihih thei ahi ve mi a khial i muh ciang. Tua pen a tamzaw i bangin a hih ngei teng bel khut hong lamsak sam kei ning in ah. En tua dan a kiom thei. Ahi hang hih tengah vantungmi a dikte in ah dawimangpa i khialhna a theih tak uh ciangin a vek un ah Pasian thu mang kik ding a, Pasian ukna sungah lungnuam takah a om kik ding pen lunghimawhna taktak tawh va kun ngeungeu uh hi ci. A banah en lai ni. Lucifer in ngai nuam lo hi ci. Tua banga a va kikutna pen Lucifer in awlmawh lo, ngai nuam lo in ah bang a thuman le a dik lai vantungmite kiang panin taikhia a, silate bangin amaute a ko hi ci lai. Deihsakna tak tawh a kikun ngeungeu pen Lucifer in ah tuate kiang panin taikhia in ah tuate na ko dikdek lai hi. Tua khit tak ciangin ah bang thu hong piang hiam cih leh Pasian in ah hih thu teng a theih tak ciangin ah hih Satan le a lawmte pen maimangsak ziau le a kingah ahi ve. Maimangsak ziau le a kingah hi kim lai Pasian in amaute le hih a dik lai Pasian thu a mangte kikalah kidona Satan in bang ci hiam cih leh Pasian kiangah hatna na cih leh hatna, thatang na cih leh thatang, tua dingin kiging ing ci ci lai ahi ve tatkhiatna sungah maw. Pasian a langdo kingkeng dinga a kingap kingkeng dan ahi ve. Kiging sitset sa, thatang na cih leh thatang, vangliatna na cih leh vangliatna, kei nungah hih vantung mi teng vantung panin hawlkhia in na vantung hawmsak ding na hiam ci-in ah Pasian na tobawl ahi. Tua khit tak ciangin Pasian in ah zong tua bang ahi a le ci-in ah amaute kikalah kidona ding hong phal in ah i theihsa mah bangin ah kidona ah Satan le a lawmte in ah hong guallel uh hi. Hong guallel uh ciangin ah hih tengah Satan tungah kikhelna lamdangpi honpi khat hong om ahi ve. Hih tengah en leng Satan in ama pianzia kikhelna lamdang sa in a ding hi. Ama lungdamna om nawn lo hi. Dena pen hih Pasian ukna panah suaktan kei makai in hong koih leu cin thukham omsak lo ding, thukham teng paikhia ding, ei ut bangbanga om ding, nuamtaka i ut bangbanga om ding a cipa hih tengah ama lungdamna om nawn lo hi. Ama nopsakna, ama lungdamna om nawn lo hi. Amah in amah tawh vantung a nuamsa in om a, ama nungzuihna tawh a kihawlkhia, a kihawlkhia khawm vantung mite en hi. Tu-in a vekpi in na khempeuh kilamdang hi. Pasian maitang limla a, a vantung melpuaknate uh mialgawpin lungmanhuai hi. Kisiatna, kithutuah lohna le kingawhngatna bek amau lakah hong om ta hi. Pasian thuman loh, Pasian ukna, Pasian thukhamte deih lohna in ah bang tun hiam cih leh kisiatna. A nihna kithutuah lohna. Tua le kimawhsakna ci ding maw, kingawhngatna, na khat hi leh nang hang ahi ve. Tua, nang tua, a tuan tuang ci aih cia, nang tuang ci naih cia ci, kimawhsak nopna. Pasian thukham kideih lohna munah kisiatna om a, Pasian cih bang gamtat lohna munah kithutuah lohna om a, Pasian cih bangin ah a kigamtat lohna munah kimawhsakna, kimawhkawkna, kimawhzonnate om hi cih pen hih Satan tungtawnin ah mate mu thei hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah i ngaihsut dingin ka deih ah, i pawlpi sung, i innkuan sung, i nupa kal sungah kisiatna, kithutuah lohna khawng hong om khak zenzen a leh bang ngaihsun ding i hiam? Hih Pasian i thukham, Pasian i thuman lohna mate, Pasian cih banga gamtat lohna, Pasian langpangna munah kithutuah lohna om hi cih pen thei ding hi. Tua ahih manin ah i kithutuah theih nadingin ah Pasian cih bangin ah, Pasian thukham, thukham i cih tak ciangin ah, Paikhiatna sung bek na mit uh na koih kei un la mate. Itna, ei pumpi i ki-it mah bangin ah i zi i pasal i it zawh nading, ei pumpi i ki-it mah bangin ah i lawmte i it zawh nading, ei pumpi i ki-it mah bangin ah hih tenga i pawlpi mite khat ciat i ki-it zawh nading pen nisimin ah i hanciam ding ahi hi. A gen baih hi. Mate, a gen baih hi. Ahi zongin ah hihte pen i hih nop takpi a leh Pasian in tha hong pia ding a, Pasian kiangah tha ngen lehang mate, Pasian in hong piak theih loh om lo. Ahih manin ah tun zong kum bei ding hi ta, mai kum sungah Pasian thu mang ngiat ding. Pasian i hong sawl pen bang ci? Itna nei ding. Ei pumpi i ki-it mah banga i vengte, i lawmte, i pawlpi mite it ding ci hi. Tua ahih maninah kum thak hong tun ma-in a zangsate in zong hanciam to lai ni inah, a zang nai lote inah mi it theih sawm ngiat ding hi. Pasian i hong deihsak, Pasian mahmah zong ki-itna hi. Pasian um ci inah kua mi muhdah i neih teitei a le pen i up Pasian pen a man lo hi ding hi. Mate. In, tam hong gen lua le hong zong a aw bang ngaih lala pogin hong ci khan uh cinah. Tua banah dena i gen a masa bang cia le Lucifer pen a mel siat cih taka siat cia a. A gen ban nang om lo, pau ban nading om lo ci. Tua le, hiah a banah i vekin simkhawm ni maw, hoih in, hoih in na um uh hiam tun. Lucifer hoih, cih taka hoih gen ban nading a om lo pen tun bang hong ci hiam ah. I vekin simkhawm ni, a sia lam ci ni leh, a sia lam ngentang bawl tawntung ahih manin a hoihna lamteng kiamkiamin a siatna lamteng hong khangkhang. A banah ama mittang tel gega in hak gelgal a zuau haihin a pumpi pen golin ahi hangin a sa khempeuh a khut le a mittangin bei mawk hi. A hoih dia le guai. Hoih in na mu hia? A pum gol ding ci leng a guh, ai kei le a thau khawng dim maw thei lo. A satak le, a satak teng pen ci, a mittang le a khut bek a bei ci maw, ok. Nak hoih loh ding hi ven mate. Pasian thumanga a om hithiat lai, Pasian cih banga a om lai-a pen hoih phalua kisa gen ban nading, gen siat nading malkhat zong a om lo pa. Pasian langpang inah Pasian cih bangah hong gamta lo inah ama ut bang mate, Pasian thukhamte hong nawlkhin nuam inah ama ut bangin hong om tak ciang inah hih kana melsia zaw ding pen zong leng leitungah muhak mahmah. Tun na kiankik leucin na satakte uh a muntek a om sam ding ahi ve. Na gei uate na enkik leucin maw. Satan hi a satak teng pen a mit le a khut bek a bei hi ci mawk ahi ve. A hoih loh ding dan maw. Inah Pasian i thu i manna pen i lungnop nading zong hi. I melhoih nading zong hi. Amen. Pasian thu mangte a mel zong hoih hi. A mangte in a muhte uh zong hoih hi. Bang hang? A mit un ah Pasian zia puai cia a muh peuhpeuh uh hoih ahi ve. Tuni in ah na gei uate dena kong etsak tun na enkik un la hoih na sak kei uh leh na mit uh tawmkhat kisam lai cihna hi. Pasian in ah Pasian itna tawh it bang cia le hih tu ka gen a le ka innkuanten la khat hong sa in ah bang hong sa uh hiam cih leh, it lehang a mel a hoih, mudah leng a mel a sia ci ahi ve. Tun mi khat en a a hoih lohna mate, gensiat nading bekbek i muh pian a le pen itna nei lo hi mawk hang ei, cia ei le ei i kiphawk pah ding mate. En ah kei bang pen Sia Muangpi nangawn ka et ciang hoihsa kai ve. Tua bel ciamnuihna hi ei maw na. Den khawng ciang hong heh kha leh. En ah tuni in ah hih tengah hong pai mate Pasian i tate a kuamah ciat in ah mi a it zo nai lo i om a leh hanciam lai ni, kei zong hanciam lai ning in ah a itsate in zong na itna uh khahsuah lo in ah na zom, hong zomto unla kum thak hong tungta ding a, kum thak tawh thak khawm in mate i vekin ki-itna lungsim tawh, ki-itna mittang tawh ki-en in ah i vekin a mel hoih kimciat ding in ah tuni kihanthawn nuam hang mate. I ki-et ciangin ah i hoihna bekbek kimu ding hi ta. A beisa i siatna om a le zong tuate pen mangngilh ding. Hih pen i et ciang hoihsa ngiat ding. Padai bang na heh tu ciang hoih na sak huang phamawh lo nu piang a heh a phial a leh i veka thum khawm ding. I veka pai ding thum ding. Tua dan dingin ah hanciam ni in ah tuni hanthotna ci ding maw thalak khopna pen, tua zah ci phot ni in ah i biak Pasian in ah a ki-it kim thei ciat ding leh Pasian i thukhamte a zui nuam ngiat leh Pasian cih banga a nungta nuam ngiat dingin i biak Pasian in i vekpi in thupha hong pia kim ciat ta hen.